Wumvise ijambo sida, hari abantu benshi bati: "None sida?" Bagaca bahabuka. Nanjye nico gituma ubona nameze nk'ukanga gatoya, ariko sida ntigutera ubwoba, kuko ubuhinga ni bwinshi, imiti yarabonetse yo kuyikingira, bishobotse no gukira ugakira. Ico nico gituma ntashobora kukurongora ngo witwe umugore wanjye. Yego. Sha, si sida yonyene. Na diyabete. Si diyabete, ariko ni ingwara yo mu kigo. Sa? Mu kigo aho ni hehe? Ntayo uzi ingwara yo mu kigo? Nkaba ndayizi. Y'abakenyezi. Mu kigo, ugwaye mu kigo? Yego, ngwaye mu kigo. None bizogenda gute ugwaye mu kigo? Nukuri kw'Imana. Ya. Nshuti yanjye. Sa, uragiye? Turasubiye. Uragiye? Hanyuma iyo hariya nyine karindwi karindwi. Oh, ndabira neza kabisa. Yego, ndiko ndaraba. Je kwanjye ndabizigiye, kuko hariya nyine niho hagera. Bwana Gatonya, ahantu nahabonye kandi nahakunze. Nahabonye neza vraiment, haraguse kandi hameze neza, akayaga ni hose. Hama wa mugambi wari ufise wo kubaka big house uwukorereko. Ndagushigikiye, ariko rero ahantu nta matati hafise. Ah, je ndibaza na kibazo. Oh, ndibaza ndabona ibintu biko bigenda neza cyane. Uyu ninde? Uri umuntu wabaye, turashyira ngaha baba ngaha. Ndabona umusiga abarwa ngaha. Mukaza gupima iwanje ni mu nzu nicaye. Awe ntabise uruhara ngaha. Ibambewe. Sinoreka kubabarira kubera nogira iki? Ega n'ijambo ry'Imana riratubwira neza: inna Allahumma sabirina. Dutegereza gutegereza, dutegereje n'Uhoraho. Ariko buraje sinzi ikintu uriko urategura, n'ubu sindakimenya ntaco. We bandanye, reka turye imyembe burira. Amafaranga nayo ndaguhaye, ayandi uje gusuma nimba utajya kuyatanga kwa sindabikubwiye. Shira, urakoze kuba wambabariye. Gusa rero gishasha. Gishasha? Ni ibintu nashaka kukubwira. Ni ikintu nashaka kubyerekeye. Kubyerekeye? Ibintu byanjye byo kuja muri Saudiya, kubera naronse. Astakafirullah, ntumwa y'Imana Muhammad, uvuze ngo iki? Naronse umuntu abyinjiriramo kandi akabimfashamo nkaronka. Ubu wewe kuva aho twabivuganiye, kuva aho je nabikubwiriye, wowe n'urugero ntahora na rimwe n'urugero unyumva. Wowe n'ubu uracyafite ukabyiyumvira, uracyumva kujya. Ndindira gato, ndabona ko hari ikintu utarahetse. Aje je nagomba mbwire. Mama yarakurondereye visa yo kuja muri France. Warayanse. Ariko ubu uherutse gutora visa yo kuja muri South Africa. Ni kubera iki? Kandi urazi ko muri France niho hakomeye gusuma muri South Africa. Je nagomba mbwire. Canke ni urukundo, sister, rukora gusaza? Turakubwiye ko ari ibisanzwe. Nibisanzwe gute? Umuntu Mbwira. Kwanka no gusubira kandi kwemera, urumva ni ibisanzwe, urumva ni we abifise ko ububasha. Ndashobora kubyanka, mugabo make sure nkiyumvira nkabyemera. Si ukuvuga ati naba. Canke ni urukundo rukora gusaza? Urazi ko ndabizi ko urukundo rubaho, ndabizi, ariko umenye ko urashobora gukunda umuntu atagukunda. Ibyo urabizi nawe. Nimba ari urukundo rukora gusaza, ubu uri kurihutisha kuja muri South Africa, bizokugora. Kaka, jewe ureke kumvuruga. Je nakubwiye nibyo nyene, hari ibindi nakubwiye nibyo nyene, sishobora kuguma nsubiramo ikintu nakubwiye. No aje, umviriza, je ni umusaza wawe, umviriza aje. Ibambewe. Aho ni gusuzugura umugabo canke ni kubona umugabo mumuhonyera mukamushira hasi? Ndakubwije ukuri, uvugisha ukuri ko ari urukoroti rumwe rwatanu we washize ngaha mu mafaranga yaguze ngaha. Aha rero Atari uhawe indaro. Murafatikanije neza, uraje iwanje urapimye. Umugabo ari mu nzu. Uri umugabo wanjye. Ubu rero nakubwira ikintu kimwe rero. Ubu rero ndazohereza rero ubundi. Urumva? Ugira wica umuntu ngaha. Ngira nkore ikintu ubunyene. Oya, kiranazira, umviriza, reka kuhabura abantu n'umupanga. Ndababwira. Neza ko ngataja ngo hafise wewe nyene. Urashobora kuzana ubwanwa, umugabo muzima, ukazana abantu mwabanye. None ndi umugabo Ubu renge muzima nyene. ubu ngenda bitwarire mwese. Utitwara nk'abantu. Nabatwara muri serare mwese, nabashikane mwese kandi Ubwo abagore. rero iki niwe urahafise uruhara namba ari wawe n'urupapuro rumwe ruranga ngaha. N'abashinga nawe bagoramye. Twumvikane, reka twumvikane gato. Reka tubeshe. Ndashaka kubanza ngo ndende jewe ndakwereke. Mwese murebe nta ngaho nyene. Kirazira kwica umuntu ngaha, kugira wica umuntu ngaha. Ubu jewe nta muntu ngaho. Nta vyasi. Wabonye ingorane, wabonye ingorane. Jewe namushinga. Niko tuvugane. Namushinga naje. Niko tuvugane. Iminsi ibiri. Mutama, nawe Iminsi ibiri. Kirazira. Vira mu rugo. Jewe ndi uw'amategeko, jewe ndi uw'amategeko, ntushobora ku ndahazi kandi ngaha. Ntumye wonyene, niwe ntumye. Ushike imbere ubabwire ubutungane. Ko jewe nasi ko bibi wanje aha ni wanje. Kandi ndakubujije. Ndakubujije. Ndakumva. Mvira mu rugo rero. Hari ndagiye. Mvuga ngiye mu Ntudusubire n'umutware w'umukozi wanje. Ngiye mu butegetsi. Urabona? Ngo abashinga nawe bagoramye batazi amategeko. Oya, none wewe urahafise uruhara ngaho. Nimba ari wafise uruhare, genda witware iyo witwara. Aho ntawe nitwara ko ndazi aho ni iwacu. Niko gusa munyiciye umunsi w'akazi. Nanje uno munsi simva aha, niswe nashubije mu nzu. Urabura ngira ngo butungane, uvuga ngo butungane, uzokwereka urupapuro ruranga ubwo ngari wawe. Muze musubire mwirahire. Aha ni guhitaha, nuko abagabo. Nico nico twagusize mu ngaho ngo uraharaba. Amasema y'amasema. Injira mwana, injira mu nzu. Surprise for you. Thank you. Ndibaza yuko uriko urahabona ntashobora kugaya na kimwe. Raba hirya no hino, iriya ni chambre, ushobora koga, ugashobora, harimo byose, hariho ukoga, hariho ushobora gutekera hariya. Nishishije ibintu byose n'ikiwanjye. Ya, naco gituma nakubwira ati ngo urabe apana vy'amajambo, urabisha ijisho ko rwoko kugira ngo hakubwirwa n'amajambo utuma wibonera n'amaso yawe abiri. Hanyuma ikindi kintu nacyo utari bwabone, uraba ino nzu ndakureza, wowe wenyine urabibona, ni wowe mama w'inzu, inzira gukwiye. Raba nawe idoradozi. Iyi plafond nakubwiye ni from Dubai. Ya, uno muryango nawe urabona aha anye ni miraka. Ni miraka. Mbwi ugura gufata ifunguzo. Ugurura. Sawa. Ugurura. Ugurura, ugurura. Ugurura. Okay, for example, basi. Sawa. Nari ndabizi. Ni Very good. Iyi ni chambre imwe, hanyuma i chambre igira kabiri. Thank you. Eh, nakubwiye aho ibintu biracyabibona. Hanyuma nashaka twicare tuganire, ariko ziriya ntebe ndabona umenga ntizidukwiye. Bo ndafise umuntu andabira inzu ngaha. Nk'abanya aruhukira ni hake. Bo ndibaza yuko turashobora kuhayagira, sibyo? Oh. Okay. Karibu. Subhanallah, Mana nyagasani, ubu mana, ndagutahure gute? Ndagutahure gute wewe, canke je ndagutahuze gute biri muri jewe? Hari wowe urashaka ko duheza, urashaka dutange divorce, kuko je ndabona umengo nivyo ushaka. Shaka ushitse kure. None urashaka kubana na jewe? Urashaka kubana na jewe? Nimba ushaka kubana na jewe, bisigura yuko utegerezwa kugendera ku mategeko y'iwanjye. Naravuze Saudiya ntigishoboka kandi ndahejeje. No, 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 ibi je navyo nemera na gato. Waranguye amazi, wanguye amazi mu matwi, kuko ibi je navyo nemera pi. Zenda gusubiriyemo, nta ngorane yafise hajya hantu. Hajya hantu nta ngorane yafise na gato, ni ukuri kw'Imana, ndakura Imana iri muco. Okay, na Impapuro ngizi. Umva. Impapuro ngizi. Ego. Ngizi impapuro na kuko ntitwogira amasezerano ata mpapuro mfise za kera. Reka ndakwereke. Ikindi naco. Tuturiha kuri deal. Ehe. Naho twaciye kuri deal. None ivyo je 440. Umviriza, umviriza. Je umviriza. Nta kuntu yo dufatira umupanga. Urumva, nka jewe je urumva je nda. Je sinkoresha ibintu vy'imipanga. Je dufise ibintu vy'uku urumva. Je rero ico nkeneye gusa, reka je ndabihebe ivyo vy'iwanyu, kuko nakama. Urabona ivyo warondeye wewe, amara y'iwanje yamaze kuguha. Gusa bosi, ndakubare hajya ahantu ujya ahantu urumviriza ibyo ariko aravuga, urya bamuhaye indaro hajya ahaziko. None Ye ushaka n'urupangu. Azoca jahe? Azoca jahe nitwagurisha? Nico gituma atiza kwihagararako. Uribuka neza. N'umukuru w'agatumba arabizi. Umviriza, rero nakubwiye. None ndibuze ikintu kimwe, kuko urya mwana wawe ari hanze yigeze kumbwira ko afise umugabo. None je ndiko ndakeka ko urya yoba ari umugabo wiwe. Ico cyo ukivuze kwiki? Yoba ari umugabo wese ndamu. None iyo dufatira umupanga gute mbere y'umushingana? Mbega we naco ubivuzeko? Umunyezamu, rega umunyezamu araba. Umunyezamu araba urugo arimwo, mugabo ntiruba rwiwe. Nawe bimeze uko. Amanyumba ku ama wewe Bimeze umukuru uko. w'agatumba. Ukura amakenga n'ubwoba. Oya, n'amake ndaje nzoba telefona, je ndagenda, nzoba telefona. Ntimubizi none ko atangorane? Gusa unyarutse hakiri kare, kuko dushaka ko kirya kintu kijya mu ngiro. Yego, hakiri kare. Bantu mwavyumvise ingene bimeze. Ujya muhungu rero ni kumufatira ingingo akava muri irya nzu. Ya. Abibonye. Hanyuma aha anye ni ahantu nasigiye umuntu araba ino nzu. Ya, niho aruhukira. Ya, nashatse rero twicare ngaha tuganire. Hanyuma sisi, nukuri ndagukunda cyane. I love you too. Cyane rwose. Bo uko biri kose ndibaza yuko dushobora kwicara ngaho kugira ngo dushobore Si ugukora nawe ngo musigaze. Wewe una make. Oya, nukuri kw'Imana mama we. Uzanywe n'iki kandi? None ko atabariyeri hari hajya nategeza gukomeza ntaje nawe nongeho. Reka sha, reka. Oya, ahubwo reka ndagufashe. Umufashe? Reka ndagufashe. Oya, reka, ibintu by'abakenyezi ntibyoshobora. Oya, mbere reka mpereze igisokozo canje. Uribuka wa musore wankoreye? Mpereze mpiga igisokozo canje. Uribuka ayo wankoreye wa munsi? Mpereza. Ndagusavye, umbabarire reka. Imbabazi bazisaba uko? Reka sha, reka. Urafukana? Ndagufukana. Hanyuma hace habiki? Umbabarire vraiment. Nasanze narihenze nukuri. Ingene wanyirutse nyine ukampunga. Oya, nukuri. Ndakubwiye uko merewe. Nukuri ndakwinginze, umbabarire usige ishavu yo musi yasanze narihenze. Urazi ko zari inkuru gusa, nako ndagutera kugira ngo numve ikikuvamo. Uru. Aha. Oya, nukuri nacyo cyo gituma navuga ati burya naricaye muhira ndiyumvira ati burya muntu siroba namugirira nabi, kandi biragaragara neza ko nakoze amakosa. Ndaje imbere yawe, umbabarire nukuri, sivyo? Ha. Emwe, kugira ngo ndakwigirire imbabazi biza guca kure. Nibiki none? Bibi nakubwiye basi ndagufashe, uravyanga, none nakugira. Wowe ureka imyozi citondezi, nanje nkoresha igisokozo, ntibishobora Birajana, umugabo wanje naguhawe birajana. Oya. None utazi ndukoresha imishatsi. Oya, ntibikunda. None Umviriza rero. Oya, nukuri Imana, ariko wambabariye. Umviriza. Wambabariye. Oya, kukubabarira si ubunyene. Ndaje birangora kugira ngo numve ukuntu wantaye, waranyiritse ndiko ndagutera inkuru, mugabo nariko ndakubwira ibibazo, ariko zari inkuru gusa zisanzwe. Ndashaka numva akakuvamo. Nicyo gituma nanjye nitahuye, nagarutse imbere yawe tukamaze, sivyo? Hey, ubwo wavyiyumvira, waraye uriyumvira uti reka nje kuraba. Kuva ujya munsi narashyize muhira, narabuze itiro, narafunguye imfungwa ziranga kumanuka. Jewe no kurya sinariye, kuko niyumvira ico nanabikubwiriye, numva n'umutima uragiye. Oya, kabisa, ndarushe. Njya mugabo. Angel! Angel! Oui, uncle. Tonton? Yeah. Oh, that's my uncle. Tonton washitse. Ni sawa? Ni sawa. Hama hajya ahantu. Abarundi turafise ingeso mbi cyane. Tonton, none kuja aya masaha? Sivyo kuvuga. Mbega Christian? Christian, Ndaje, nawe. ndaje, ndaje. Ndaje. Ni ibiki? Ariko chérie, urazi ibyo vraiment, urazi ko ndagukunda. Aha hose ndi ngaha kubera wewe, kandi Dodo ari mugenzi wanje. Jewe ndiko tonton wanje arakaze, arakaze. None wari uzi ko tuzinanye? Ah. Tonton. Sanze Chris ari umuryango we urugaye. Mbega yoba yagiye? Sinzi, tonton. Jewe ndiko ndihuta, hariho ahantu ngomba kuja. Jeanne ari? Ah, Mama wawe. Ntawe uhari, mama. Eh. Sawa. Tonton, je ndagiye. None mu Burundi vraiment ari inzara nyinshi kabisa. Je ndashonje, mvuye mu majambo adahera. None wari mu C'est pas grave. Ari mu biki? Uracyari muto, ndaza kuyagana mama wawe sha. Sawa, je ndagiye, tonton, tuzoguma ngaha none? Ntibikuraba ivyo. Umva rero, we genda aho uriko uragenda. Sawa basi. Ego. Je bijya ngoma ndabihenga bwo umwanda kwe wewe diri undondereye ahantu heza bishobotse n'inzu, kuko je numva n'umutwe n'umugore ngomba ndamutelefone ndamubwira ati ivyo mu Burundi bijya nyene biracyari kurya nyene, abajekore ni benshi. Ya, ndibaza yuko nkuko nabikubwiye, ino nzu ni iwawe. Nabishimiye, wakoze, ndabona ko nkunda, ndabukunda pe. Oh. Ese merci. Sorry. Ituvuge gato. Umenga hari abantu bariko baradotora. Hanyuma urabizi ko ino nzu ntarayinjira. Rero niburi buri bashobora gusanga ari ababanyi nyene babonye huguye. Reka mbaye ndabitabe gatoya ntacyo, sibyo? No problem. Ndaje. Baby. Karibu. Mwinjire. Karibu. Nawe utarazana zane wambwiye ko uri mu kuzizana mbona hafi bivide. Ah, urabizi nawe mu nzira urabizi ko bisaba amadedonema menshi, ariko ntacyo bitwaye, zigomba gushika, sibyo? Hanyuma ndabizi ko hari uwundi muntu ariko aradotora ko namwumvise umenga. Sawa ama. Karibu, nari nturukiye ngaha ariko ntabwo. Yego, hama nje kugushimira. Ah, warakoze. Warakoze kumpa rya gift, nararyohewe cyane. Abahungu bake mutanga amadolari gusa, urakoze. Nari ndakwizeye bwawe, naciye mbona ngo n'inzu iwawe. Urakoze vraiment. Yego, so narumvise kubikunda. Yaje. Hanyuma simbona ko umenga birakwiye ko twoguma duhagaze ngaha hanze, sibyo? Reka. Mugabo nturanyishura. Nanjye naco gituma nabuze ati reka ndaguhe kwanza aho wicara kugira ngo ugende ndakwishure, sibyo? Sawa, urakoze. Karibu.